Фиксиктар бәләкәстәр, күренмәй күзгә. Ут бөршәһе кеүектәр, ярдәмсез һеҙгә. Улар һеҙгә сәләм әйтә, яҡынлы ҙур сәләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Телевизор үтеп йыялар, МПС телефондың эсенә. Уятҡыс сәғәт. Тағы шылтыраманы. Нулик, әйҙә киттек, сәғәтте йүнәтәбеҙ. Симка, Димде уят. Дим, тор. Дим. Мәктәпкә һуңлайһың бит. Тур тинем бит. Тур. Әтәй, хәттәр. Батарейка ҡайҙа? Был боронғо механик сәғәт. Ул батарейка менән түгел, пружина ярҙамында эшләй. Нисек инде? Тәүҙә пружина бороп ҡуйыла. Шунан ул яйлап ҡына бушай башлау менән сәғәт телен һәм тешле тәгәрмәстәрен әйләндерә. Нимә? Сәғәт ватылды. Бар, юына һал. Дим улым, саҡ торҙоңмо әллә? Атай, минең уятҡыс ватылған. Аңлашылды. Тәгәрмәсенә ҡауырһын эләккән. Нулик, ярҙам ит. Аттас, был нимә? Һелкенә ахыры. Ватылған шул. Был искене күптән ташларға ваҡыт. Дим улым, мин киттем. Мәктәбеңә һуңлама. Барай. Беҙ ҡайҙа ул? Сүп биҙрәһендә. Хәҙер ни эшләйбеҙ инде? Эх, улым. Ватыҡ әйберҙәрҙе кешеләр уйлап тормай ташларға ашыға шул. Хатта йүнәтергә мөмкин булған нәмәләр дә сүп һауытына эләгә. Аҙаҡ уларҙы ҡурҡыныс урынға, сүплеккә илтәләр. Әгәр ташландыҡ әйберҙең эсендә яңылыш ҡына фиксик тороп ҡалһа, уға оло хәүеф янай. Элек минең ике туған ағайымды яңылыш ҡына иҫке телевизор менән бергә сүплеккә ташлағандар. Ул көскә бульдозер тәгәрмәсе сылбырына эләкмәй ҡалып, сүп саръяғыу заводынан ҡотола. Шунан айҙар буйы сүплектә тилмереп йөрөй, нимәлер йүнәтергә маташа, ҡырағайланып бөтә. Ярай әле уны ҡотҡарыусы фиксиктар табып өйөнә ҡайтарҙы. Һине ҡурҡытҡым килмәй, әммә беҙҙең дә сүплеккә эләгеүебеҙ ихтимал. Атас, мин ҡурҡам. Ой, сәғәт ҡайҙа булды? Атайым ремонтҡа алып китте микән әллә? Уның эсендә Нулик менән Атас. Хәҙер саҡ ҡына ҡалды. Сүплеккә барғым килмәй. Илама, беҙҙең ҡотолоу юлыбыҙ сәғәтте йүнәтеү. Нисек? Уятҡыста төп пружинанан тыш тағы бер пружина бар. Шул икенсе пружина үҙ ваҡытын көтөп тормозда тора. Ә инде бәләкәй уҡ уятҡыстың тәғәйенләнгән ваҡытына барып етһә, пружина тормоздан ысҡынып, тешле тәгәрмәстәрҙе әйләндерә һәм сүкеш ҡыңғырау тәрилкәһенә йыш-йыш һуға башлай. Сәғәт зыңы бына ҡайҙан килеп сыға. Аңланым. Ҡауырһын тәгәрмәскә ҡыҫылып, сүкешкә һуғырға ҡамасаулап тора тимәк. Тап шулай. Мин тәгәрмәсте һелкетәм, ә һин ҡауырһынды тарт. Бер, ике, өс. Тәдәш! Симка, ишетәһеңме сәғәт зыңлай? Тауышҡа табан бар, тиҙерәк! Аһа, кемдер ҡыңғырауға баҫты.
Ай, тағы җир һелкенә башланы. Нулик! Мин бына! Нулик! Без сәгатьтә юнәттек. Нишләп атылган булган? Тешле тәгәрмәсенә каурһын кысылгайны. Нисек барып эләккән икән ул унда? Йокларга камасаулагач, мин уны мендәр астына тыгайным. Тәк, бына нисек икән. Кемдер иртән торырга иренгәнлектән без сак-сак сүплеккә эләкмәнек. Әйткәндәй, әгәр шул кемдер тизрәк кыбырламаһа, мәктәпкә һуңлайсак. Ой, өйе шул.